Alors, qu'est-ce que vous faites maintenant? Du slime. Là, t'as mis chacun un pot de colle, puis vous rajoutez Oh! d'autres couleurs. Ok, Roman. Roman. Et voilà. Parfait. Ok. Je peux la laisser sortir. Tu peux peut-être t'aider avec ta spatule. Non. Parfait. Non, mais comment ça se déroule? Wow. Il est où là? Oh! Je sais pas. Non, mais comment là? J'ai dévissé ça. Tout le monde fait une crotche. Moi, je vais mettre ça dans la lessive. Ah, je vais en mettre à peu près. Juste, ouais, pas trop. Commence par un peu. Tu vas voir l'effet que ça fait. Et voilà. Ok. On met ça. Brasse avant, Roman. Ok. Du slime. On fait du slime. Est-ce que tu peux alors? C'est dur. Moi, ça va faire un beau slime. Là, est-ce que je peux mettre dans la lessive? Ben, ça a-tu la texture de la glu ou. Ok, ouais, il faut mettre d'autres lessives, je crois. Je vais. Non, ça n'a pas encore la texture. Non, mais brasse. Non,